J'ai toujours rêvé d'être malade. Enfin, malade. Infirme. Invalide, cogitais-je. Les élèves du lycée professionnel, ils faisaient de l'électronique. Enfin, quelque chose dans le genre, j'avais jamais compris. J'avais pas cherché à comprendre. Je rêvais sous les toits, dans ma chambre sans table et sans chaise. Je rêvais dans ma chambre avec des étoiles dedans. Et rien d'autre m'avait sauvé que mes rêves de mon imaginaire. Ma mère avait tout fait pour me perdre le plus vite possible. Aiguille dans le vagin, saut de cheval, bain glacé, frappe sur le ventre. Mais je m'accrochais. Déjà, je l'emmerdais. J'étais son cancer de l'utérus. J'étais son mal qui la rongeait. Ma mère, elle faisait jamais à manger. Hein. Elle restait dans son fauteuil devant la télé. Elle maugréait. Et la mauvaise graine. Et le merdier de cette vie. Et cette fille bonarienne, poufiasse, une salope. Elle me donnait des coups de pied quand je m'approchais. Hein. Ma mère, je ne l'ai jamais connue autrement que dans une vieille sortie de bain mauve. Elle ne l'avait jamais. Hein. Avec le temps, elle faisait corps. La sortie de bain et ma mère. Mauves toutes les deux. Sales toutes les deux. Et puis elle m'a abandonnée aussi pour être nue la plupart du temps. Ma mère vieillissait. Vieillissait. Ça me remplissait d'un certain optimisme. Mais de là à la faire mourir, le chemin était long encore. Une longue lutte encore. J'ai honte d'ainsi parler de ma mère. C'est de la honte que je parle, pas de ma mère. C'est de ma honte que je me cache dans mon débarras, dans mon institution. C'est de ma honte que je devais parler avant de parler de mon amour. Mon père avait caché le potager de l'autre côté de la maison. C'était défendu un potager. Le directeur de mon institution avait mis l'accent là-dessus de multiples fois. Pas de légumes frais, pas de fruits, que de la boîte de l'agroalimentaire, de l'industriel, du pasteurisé. Pas de production locale, ça pourrait donner des mauvaises idées aux élèves et après, ils seraient tous biodégradables et éco-responsables et qui ricanaient le directeur, quel idiotie qui s'écriait. Le manège devant ses yeux tournait trop vite. Il y avait les couleurs et les lumières qui tournaient de plus en plus vite. Il y avait la musique qui montait dans les aigus. Il y avait l'odeur du poulet grillé, du pastis, il y avait l'odeur des hommes, il y avait les haleines alcoolisées, il y avait les mains qui lui touchaient les fesses, il y avait la graisse dans les pattes, c'était la fête du village. Mon institution, je l'ai rêvé palais au bord de la mer. Dans une ville du sud, je crois. En haut des falaises, la mer bute sur lesquelles s'écume, se déchaîne. Et moi, avec les baies vitrées sur la mer, au chaud, au soleil, avec vue jusqu'au continent d'ailleurs, un enfant à mon sein. Peut-être même de la musique quelque part comme arrière-fond. Une sorte de bonheur, somme toute, avec un homme à mes côtés, qui me protège, qui me sécurise, qui s'occupe de moi, comme mon père. Un homme comme mon père, sans son sexe en plus. Jamais j'aurais imaginé que je pouvais faire un fils aussi laid. Tant qu'il était en moi, je l'avais rêvé beau, la peau lisse, blond, et là qu'il avait déjà des touffes de poils partout sur la tête, qui étaient ovales et informes. C'était ma mère qui me rappelait. Hein. Mon père, il disait qu'il fallait trouver un père pour mon fils. Vous ne le voyez pas très bien. Hein. Bah, après tout, il avait sans doute raison. Moi, il me suffisait qu'il soit là, mon père. Pas très loin, dans le lycée ou dans le potager. Il me suffisait de l'entendre encore halter. Mais il haltait de moins en moins.
Il me suffisait encore de le savoir courir de nouveau, se muscler les jambes de nouveau, ce haut du corps maigrichon encore, mais lui, il pensait qu'il fallait un père à l'enfant. Alors je lui ai dit pourquoi pas. Et il est allé au rez-de-chaussée parler au jeune qui s'y était installé. Le jeune était d'accord, un jour, il est monté dans l'appartement. Mon copain, il grossissait pas, il faisait du sport, du surf, de la danse. Il voulait que je m'occupe de tout, que je fasse rien, il s'occupait de tout. Il emmenait mon fils chez la nounou, il changeait, il faisait à manger. Il gagnait beaucoup d'argent maintenant. Mon copain, il était bien plus beau que mon amour. Et plus beau encore que mon père. C'était un beau brun, il avait une barbe qui lui poussait 2 fois par jour, fallait le raser, j'aimais pas qu'il pique. Alors il rasait. Il faisait tout ce que je lui demandais. Déjà pour ça, je l'aimais pas. Un jour, mon copain m'a dit qu'il fallait que je quitte l'appartement, qu'il ne voulait pas que mon fils vive dans cet environnement familial, comme il appelait ça. Peut-être que j'aurais dû en parler à mon copain de mon fils qui se masturbait. Mon copain, il le voyait bien, il n'était pas dupe. Hein. Même si nous, on l'avait jamais fait, il sentait que je puais l'amour. Oh, je prenais mes précautions. Hein. Je prenais des douches en rentrant, mais je puais l'amour. Mon sexe puait le sexe. J'avais mon amour dans chaque pore de ma peau. Même mon fils nous remarquait. Il me regardait de plus en plus hostile. Et il disait, mon amour, regarde la mer comme elle est belle. Je ne la trouvais pas belle, moi. J'étais un brave homme, mon père. Il a fait ce qu'il a pu. Il a pas pu grand-chose. S'il n'avait pas eu cette énormité, peut-être qu'il aurait pu apprendre les mathématiques. Il calculait assez bien.